tere kõigile ! minu nimi on Triinu Pommer ja ma töötan asutuses BCS Itera palga- ja personalivaldkonna konsultandina. Esimeses webinaris vaatasime üle meie palgaprogrammi üldised tööajatabelite loogikad ja võimalused. Täna püüame siis minna natukene rohkem detaili, vaadata erinevaid tööajatabeli täitmise variante ja samuti ka siis tööaja planeerimist. Natukene ka meie ettevõttest. BCS Itera on siis turul olnud juba üle 20 aasta ja kokku on meil töötajaid tänaseks ligi 70. Pakume siis ärianalüüsi ja majandustarkvara lahendusi ja sealhulgas ka palkpersonal 365 lahendust. Peamised valdkonnad, kus siis meie kliendid tegutsevad, on järgmised. Ja siin ka siis mõned näited meie klientidest, kes on meid oma partnerina usaldanud. Lisainfot meie palga- ja personalilahenduse kohta leiate veebilehelt palk365.ee ja samuti on kõik eelnevad webinarid leitavad meie kodulehel itera.ee. Ja valdkonnad, mis siis meie palgapersonali lahendusega kaetud on, on järgmised. Nii, aga tuleme nüüd edasi meie tänase teema juurde. Tööajaarvestuse esimene webinar on meil juba läbitud ja üldised teadmised on ilmselt enamustel teist juba olemas. Et täna vaatame siis lahendust natukene detailsemalt. Ja alustaksingi siis kohe meie tööajatabeli seadistusest. Ehk siis igal tööajatabeli grupil on võimalik teha siis teatud seadistusi, mis siis juhivad seda, kuidas antud tööajatabeli grupp töötab ja millised reeglid siis sellele kehtivad. Ehk siis seadistus hakeneb meil välja järgmine ja iga tööajatabeli kohta on siis kliendil võimalik määrata ära tööajatabelile siis vastav tähis ja number, anda sellele nimetus ja määrata ära siis ka vaikimisi planeeringu number. Et kes ei mäleta, siis planeering on meie mõistes siis nii-öelda muster, millega töötaja käib tööl. Et kas ta käib siis näiteks tööl 5 päeva tööl, 2 vaba, 3 päeva tööl, 2 vaba või kuidas iganes teil need mustrid siis ettevõttes loodud on. Kui enamusel ühe tööajatabeli gruppi töötajatest kehtib sama planeering, siis on võimalik määrata see vaike väärtuseks. Võimalik on määrata siis tööajatabelile ka vaikimisi tööajatabeli või tööpäeva alguse kellaaeg. Ehk kui te ei lisa töötajale siis töötatud tunde kas vahetuste või kindlate kellaaegadega, vaid soovite lisada näiteks, et töötaja töötas antud päeval 2 tundi, siis selleks, et see 2 tundi ei hakkaks jooksma mingist suvalisest kellaajast, saate te siia ära määrata, et kui töötundja sisestatakse ilma vahetuse või konkreetse kellaajata, siis hakkavad need tunnid jooksma just sellest siin määratud kellaajast. Samuti on määrata võimalik siis tööajatabelile, et sellele rakendataks topeltkannete kontrolli. See tähendab seda, et kui üks töötaja töötab mitmes erinevas tööajatabelis, siis annab programm hoiatuse, kui töötajale on mingis teises tööajatabelis juba samale ajale töötunde sisestatud. Ja samuti on siis võimalik kontrollida ka seda, et siis tööajatabeli täitja ei sisestaks tunde, kui töötajal on samal ajal puudumine. Tööajatabeli eest vastutaja ja esitaja puudutab põhiliselt kinnitusringe. Ehk kui tegemist on siis kinnitusringiga tööajatabeliga, siis vastavalt sellele jagunevad need õigused. Arvutuste osas võib-olla kõige olulisem punkt on meil normtundide valem. Ehk siis normtundide valem määrab ära selle, kas tegemist on siis nii-öelda planeeringuga tööajatabeliga või planeeringuta tööajatabeliga. Planeeringuga tööajatabeli all mõtleme me siis seda, et kui töötaja töötab graafiku alusel, mitte esmaspäevast reedeni ja tema töövahetused võivad olla siis erinevate pikkustega, et siis planeeringuga tööajatabeli puhul kinnitatakse töötajale eelnevalt koostatud plaan
ja hiljem siis sisestatud tunde võrreldakse vastused eelnevalt koostatud plaani. Ehk kui töötajal on näiteks planeeritud esmaspäevasele päevale 12 tundi tööd ja tema peaks siis sellel päeval haigestuma, siis planeeringuga tööaja tabeli puhul ei vähendata töötaja normtunde mitte tavapärase 8 tunni jagu, vaid vastavalt siis 12 tundi, nii nagu temale esialgu oli antud päevale planeeritud. Samuti on siis planeeringuga tööaja tabeli puhul võimalik pidada arvestust ka selle üle, et kui töötaja on graafiku järgselt tööl riigipühale eelneval päeval, siis on tema normtunnid selle arvelt 3 tundi lühemad. Kui töötaja riigipühale eelneval päeval tööl ei ole, siis on tema normtunnid 3 tundi suuremad. Ka pausilahenduse kohta on meil siin eraldi siis selline lihtsustatud variant, ehk siis kui ettevõte ei kasuta töövahetusi, nende töötajate tööaeg ei lähe üldiselt öisele ajale või riigipühadele, et siis saab kasutada ka sellist lihtsustatud varianti, et lihtsalt määrata ära siis tundide arvu, mille järel töötajale paus antakse või pikk see paus on. Antud lahendus ei jälgi siis seda, et milliste tundide arvelt siis see paus maha võetakse. Veel siinsamas plokis üks oluline osa puudutab siis dimensioonide leidmist. Et dimensioonid on siis, meie mõistame sellel siis nii-öelda nagu kulukohti. Ja võimalik on siis töötaja töötundidele saada külge dimensioonid ehk kulukohad tööaja tabelis kahte moodi. Üks variant on see, et te saate need dimensioonid ära määrata otse tööaja tabeli gruppi peale. Kui antud tööaja tabeli gruppile on määratud dimensioonid siia, siis kõikidele töötundidele, mida antud tööaja tabelist sisestatakse, määratakse need samad dimensioonid. Kui töötajale sisestatakse tunde erinevatest tööaja tabelitest, siis igast tööaja tabelist tulevad need tunnid oma dimensioonidega. Teise variandina on siis võimalik toimetada selliselt, et tööaja tabeli gruppi peale vaike dimensioone ei määrata. Ja seda kasutatakse siis üldiselt sellisel juhul, kui töötaja töötab ühes ja samas tööaja tabelis. Ja ühest ja samast tööaja tabelist sisestatakse talle siis tunde erinevate dimensioonidega. Ehk sellisel juhul ei võeta dimensioone tööaja tabeli gruppi pealt, vaid tööaja tabeli sees määratakse siis need dimensioonid vastavalt töötaja tehtud tundidele. Kui me liigume alla poole, siis veel üks väga oluline koht on konteeringurühm. Et konteeringurühm määrab siis ära selle, kuhu salvestatakse programmis maha tööaja tabelist sisestatud tunnid. Ja konteeringurühmasid saab siis olla erinevaid. Kui tööaja tabelist sisestatakse näiteks ka mingisuguseid lisatasusid või koolitusetunde kandeliikidena, siis ka nendele tuleb luua omad konteeringurühmad, millega siis jõuavad need summad õigele kontole. Samuti on siis võimalik määrata igale tööaja tabeli grupile erinev konteeringurühm, kui selleks peaks olema näiteks vajadus. Erineva konteeringurühmaga näiteks on siis võimalik hoida eraldi Eestis töötatud tunde ja näiteks välisriigis töötatud tunde. Ja kui need tunnid on siis salvestatud vastavalt erinevatele kontodele maha, siis saame me Eesti ja välismaa tunde tasustada ka erinevate töötasudega. Et lihtsalt üks siis selline võimalus. Ja kujundatud tööajatabel, millest ma eelmine kord teile ka natukene rääkisin, seda, millised siis need värvid ja veerud meie tööajatabelis on, reguleeribki siis siit see tööajatabeli suvand. Ja neid on jällegi võimalik siis luua erinevaid ja määrata siis igale tööajatabelile soovitud kujundus. Aga nii palju siis seadetest, et lähme meie tänase tööajatabeli juurde. Täna vaatame siis tööaja tabelit, mis ei ole enam klassikaline esmaspäevast reedeni ja nädalavahetused vabad stiilis tööaja tabel. Et antud töötajatele on mul praegu siis lisatud juurde 4 päeva tööl, 2 päeva vaba planeering. Ja kui me tahame antud planeeringuga siis tööaja tabeli ära täita, siis saame me seda mugavasti teha
vajutades nupule arvuteplaan. Ja nagu te näete, siis vastavalt sisestatud planeeringule täidetakse tööajatabel automaatselt ära. Ja siit on ka näha see, et planeering on kõikidel töötajatel küll olnud üks ja sama, aga kuupäevaga mängides on need lükatud siis nihkesse, et oleks võimalikult hästi siis erinevad tööpäevad ära kaetud. Planeeringus saavad olla siis ka erinevad vahetused. Ehk kui praegu ei paista siit välja, et tegemist oleks erinevate vahetustega, siis kui me vahetame nüüd ära tööajatabeli seadeid ja vaatame neid töötunde näiteks hoopis vahetustena, siis on meil tegelikult siit ilusti ka näha, et töötaja töötab küll 4 päeva järjest ja kõigil 4 päeval ta töötab 10 tundi, aga tegelikult on tegemist siis erinevate vahetustega. Ja nagu ma eelmises webinaris ka mainisin, et siis ka vahetustel on võimalik anda erinevad värvid, et oleks kohe visuaalselt siis lihtne aru saada, et kas teil on näiteks planeeritud tööle igasse vahetusse piisavalt palju töötajaid. Lisaks siis vahetuse tähisele on võimalik vaadata tööajatabelit ka kellaaegadega. Selleks vajutame lihtsalt siit nupukesest sisse kellaajad. Ja tegelikult ongi koheselt näha, millisteks kellaaegadeks töötajad tööle on planeeritud. Ja planeering, mis te arvutate siis nii-öelda nupule vajutusega, on vaike planeering. Et kõik muudatused, mis te siia teha tahate, saate te siia veel juurde lisada. Kui mõni töötaja on küsinud mõne päeva vabaks, kellegagi ära vahetanud, siis saate te täpselt sellised muudatused siia teha, nagu teil vaja on. Kui see planeering on teil siis... Paneme siit mõned muudatused ka sisse. Et planeeringut saate jällegi muuta, kas siis tundidega, kellaaegadega, vahetuse tähistega, täpselt nii nagu ise soovite. Ja kui need muudatused on tehtud, te olete selle planeeringuga rahul ja tahate selle ära kinnitada, siis tegelikult midagi muud tegema ei peagi, kui vajutate ülevalt jälle nupule kinnita kuu plaan. Ja teie planeering on kinnitatud. Ja igast kinnitamisest jääb meie tööajatabelis maha ka arhiiv. Ja arhiiv tähendab siis seda, et kui te olete hiljem seda tööajatabelit muutnud, siis arhiivist on teil alati võimalik minna ja vaadata seda, milline oli esialgne planeering. Ja arhiiv on kohe siit samast tööajatabeli pealt meil mugavasti leitav. Ja lisaks sellele, et siit arhiivist on meil võimalik kohe vaadata siis seda esialgset kinnitatud plaani, jääb siis arhiivi nähtavaks ka see, kes on selle plaani kinnitanud, millal on see plaan kinnitatud ja kõik siis selle planeeringu kohta see info. Nii. Ja kui teil nüüd peaks tekkima vajadus, et teil on kinnitatud plaan, ja te soovite nüüd seda plaani siis kas välja trükkida, töötajatele meili peale saata, välja printida seina peale panna, et siis see võimalus on ka teil kohe siit samast tööajatabelist. Et võib-olla on töötajatele arusaadavam, näiteks kui siin vaates on välja toodud siis kellaajad, mittevahetused. Nii, ja see, milline tuleb siis see välja trükk, see sõltubki jällegi sellest, et milline on see vaade teil siin samas tööajatabelis. Kui teie tööajatabeli vaade on kellaaegadena, siis ka trükitakse välja see fail kellaaegadena. Kui siin on ees teil määratud vahetused, siis samasugune tuleb ka siis teie väljatrükk. Et antul juhul vaatame siis seda kellaaegadega. Ja siin samas aruannet all on meil siis valikus minu tööajatabel. Ja siit on teil siis võimalik avada nii PDF-eel vaadet, kui on võimalik tegelikult saata siis ka see sama fail Excelisse, kus te saate soovi korral teha veel täiendusi, kirjutada mingid lisamärkusi, venitada veergusid laiemaks, kitsamaks, täpselt nii nagu teie soovite. Nii. Ja eelvaate natukene tõmbasta meil siit kokku, aga eelvaatena näeb ta siis meil siin PDF-is välja selline. Ja kui me kerime alla poole,
siis on siia välja toodud ka legend, kus on näha, milline puudumise tähis millisele puudumisele vastab ja millised on siis antud kuu riigipühad. Ja soovikorral on siia siis võimalik panna alla kohe ka kuupäev ja kella ja allkiri. Nii, siis lisaks sellele, et teete muudatusi tööajatabelisse programmis, on tegelikult võimalik siis tööajatabelit täita ja muuta ka Excelis. Ja selleks on meil siin samas aruannete all olemas Exceli nupp, kus te saate valida siis vastavalt eksport ja import. Ehk näiteks, kui te olete siis töötajatele planeeringu ära teinud, olete selle planeeringuga kinnitanud ja nüüd on teil siis kuu lõpus vaja teha siia muudatused vastavalt sellele, kuidas töötajad siis päriselt tööl käisid, siis ühe võimalusena saate te siis need muudatused teha kohe siin samas programmi tabelis. Kui teil peaks olema soov, saate ka siis selle tabeli endale lihtsasti Excelisse eksportida. Nii. Teha siis siin muudatused ja siis selle sama faili ära salvestada ja programmi tagasi sisse importida. Et praegune variant on meil siis ilma dimensioonide või ilma kulukohtadeta variant, aga tegelikult on siis seadistusest võimalik määrata ka seda, et te soovite siis Excelis sisestada neid tunde juba dimensioonide lõikes. Ja kui dimensioonide lõikes on siis see sisestamine määratud, siis sellisel juhul ei ole teil ühe töötaja kohta mitte üks rida, vaid on vastavalt siis dimensioonide arvudele siin need read. Ehk siis iga dimensiooni kohta igal töötajal täidate ära siis oma rea. Et jällegi selline võimalus on, aga loomulikult saab siis otse seda muudatust teha ka programmist. Aga kui need muudatused on siis tehtud, salvestatud arvutisse, siis muud ei olegi, kui valite siit import ja tõmbate selle faili siia ülesse ja tehtud muudatused ilmuvad kohe teil ka siis siia tööajatabelisse. Nii. Kui me juba aruannete juurde jõudsime, siis näitaksin teile kohe ära ka sellise koha nagu kandeliikide ülevaade. Kandeliikide ülevaade annab siis hästi hea ülevaate sellest, mis teil siin tööajatabelis toimub. Siia on siis päevade lõikes toodud välja kõikide töötajate töötunnid, palju neid on kokku. Ja kandeliikide vaate lõppu on siis välja toodud ka kõik tehtud ületunnid, öötunnid, pühatunnid. Ja kui te peaksite kandeliikidena tööajatabelist sisestama näiteks ka mingisuguseid lisatasusid, koolituse tunde, siis ka kõik need tuuakse eraldi veergudena siia tööajata kandeliikide tabeli lõppu välja. Nii, aga tulles siis tagasi planeeritud tööajatabeli juurde. Et ma muudan siit korraks nüüd vaate tagasi töötundide peale. Nii, ja siit on teil siis näha, et näiteks antud töötaja töötas esmaspäevasel päeval 10 tundi. Kui me nüüd antud töötajale lisame sellele päevale puudumise peale seda, kui töötajale on juba plaan kinnitatud, nii. Siis programm küsib kohe teie käest, et antud töötajale on tööajatabelisse juba tunnid lisatud, et kas te soovite need tunnid kustutada. Ja kui te vajutate jah, siis tööajatabelist antud kuupäevalt tunnid kustutatakse ära. Ja kui te nüüd selle puudumise registreerite, siis asendatakse tööajatabelis see töötaja 10 tundi puudumisega. Nii, värskendame ka siit selle tabeli ära. Ja siis on teil siit näha, et kui töötajal praegu olid normtunnid 112,
siis normtundide uuendamise järel on töötaja normtunnid 102. Ehk siis, kui tegemist on planeeritud tööaja tabeliga, siis vähendatakse töötaja normtunde vastavalt siis graafikusse planeeritud tööajale, mitte siis tavapärasele 8 tunnile. Nii. Näitan teile ära ka selle, kuidas me saame siis tööjõukuludele või kuidas me saame siis tööjõukulud õigetele kulukohtadele ehk dimensioonidele. Ja kui nüüd tegemist ei ole tööaja tabeliga, kus juba tööaja tabeli peal oleks dimensioonid ära määratud, siis saame me seda tööd teha siit samast tabelist töötajate kaupa. Selleks avame siis töötaja detailsed kanded. Ja siin on meil siis näha, nagu me eelmisel korral ka vaatasime, kõik töötatud päevad, vahetuse tähised, töötatud kellaajad, tunnid, öötunnid, pühatunnid ja ka pausid. Ja kui me liigume nüüd siis selle vaatega natukene paremale poole, siis siit on meil näha, et lõpus on meil terve rivi verge projektide ja ülesannete teemalisi. Ehk need on siis minu antud ettevõttes määratud dimensioonid, mida me kasutame. Ja lisaks sellele on mul siia juurde toodud ka 2 veergu projekti number ja ülesande number. Ehk siis töötaja töötundide ja ka selle arvelt siis tööjõukulude jaotamiseks on meil 2 erinevat varianti. Üks variant on siis see, kui ettevõtte kasutab ka meie projektide lahendust. Ehk kui projektide lahendus on kasutusel, projektid on meie süsteemi sisestatud, siis saame me tegelikult ka tööjõukulusid otse nii-öelda projektidega siduda. Me saame määrata projektidele ka töötajad, kellel on siis õigus või kes tohivad siis antud projektiga tööd teha. Ja see aitab meil siis vähendada näiteks seda, et kui meil ettevõttes on võib-olla seal 100 erinevaid projekte, aga see töötaja teeb ainult 3 või 4 erineva projektiga tööd, siis siin projektide numbri valikusse pakutaksegi talle ainult need projektid, millele siis tema on määratud. Ja kui projektil on juba ära määratud ka projekti dimensioonid, siis tegelikult projekti valimisel ja ka projekti ülesande valimisel leitakse siis dimensioonid otse projekti pealt, ehk dimensioon enam eraldi täitma ei pea. Loomulikult, kui ettevõttes dimensioone projekte kasutusel ei ole, siis neid 2 veergu siin ei ole ja saate otse valida siis töötaja töötundidele külge need dimensioonid, mis siis nendel tundidel olema peavad. Kui rääkida veel projektidest, siis projekti lahenduse korral on meil võimalik kasutada ka siis sellist mugavat nuppu siin nagu lisaprojekt. Ehk kui töötaja on enamus kuud teinud tööd ühe ja sama projektiga, siis saame me selle nuppu vajutusega ära täita kogu tema kuu töötundide projektid. Ja loomulikult ei tähenda see siis seda, et kui töötaja ühe päeva näiteks või 2 päeva tegi tööd mõne teise projektiga, et me ei saaks seda siit siis käsitsi muuta. Kui töötajale on siis töötundidele kulukohad, olgu need siis läbi projektide või otse dimensioonidena lisatud, töötunnid on siit kõik muudetud vastavalt sellele, mis nad siis tegelikult olid, korrigeeritud, siis tegelikult ega rohkemat ei olegi, kui vajutate nupule kinnite registreeri kõik ja vastavalt sellele siis need tunnid kas registreeritakse või kui on tegemist siis kinnitusringiga tööaja tabeliga, siis need tunnid või see tööaja tabel saadetakse kinnitusringile järgmisele kinnitajale kinnitamiseks. Nii. Ja nagu kõikidest meie tegevustest, jääb ka siis töötundide registreerimisest meie programmis maha register. Ja registrist on siis näha, milliseid töötunde registreeriti. Ja samuti on siit siis näha ka, et millised kulukohad või dimensioonid siis antud töötundidel küljes on. Ja vastavalt sellele arvutatakse töötajale ka siis töötasud. Ja kui kasutusel on siis meie projekti lahendus, siis projektide puhul
tööjõukulude pearaamatusse konteerimisel tehakse kanded kohe ka projekti andmikusse. Et selline mugav lahendus. Nüüd rääkides meie erinevatest tööajatabelitest või erinevate tööajatabelitega töötamise variantidest, siis projektide puhul on võimalik lisaks siis meie tavapärasele tööajatabelile, mida me praegu vaatasime, võimalik kasutada ka siis nii-öelda alternatiivseid tööajatabeli variante. Ja üks nendest on siis projektipõhine töötaja tööajatabel, ehk siis kui kasutusel on projektid, ja töötajad peaksid ise oma töötunde programmist sisestama, siis on võimalik teha sellised seadistused, et kõik projektid, kuhu siis antud töötaja on lisatud, nendele projektidele on tal siis kõigus tunde lisada. Ja tundide lisamisele saab siis töötaja ligi Business Centralis oma töötajaportaali tööajatabeli siis väljalt. Ja kui siia vajutada, siis avaneb vaade, kuhu töötaja saab siis ise oma töötunnid sisestada. Ja siia on talle siis välja toodud ainult need projektid, kuhu tema on siis määratud. Ja tunde saab siis sisestada siit päevapõhiselt. Ja kohe kuvatakse ka siis palju antud projektil on tunde kokku, et kui töötaja sisestab need siia erinevatele ülesannetele. Ja kui töötaja on siis kuu lõpuks kõik oma tunnid siia ise ära sisestanud, siis on tal võimalik avada siit vaate alt kuuvaade. Ja kuu vaatest on siis töötajal võimalik ka siis antud tööajatabel esitada kinnitamisele. Ja selle projektipõhise tööajatabeli puhul, mida siis töötaja ise täidab, on kinnitamine natukene teistsugune kui meie tavalise kinnitusringiga tööajatabeli puhul. Et antud lahenduses, projekti lahenduses määratakse siis projektile projekti juht ja kui töötaja sisestab siis ise need tunnid projektile, siis lähevad need tunnid edasi kinnitamiseks antud projekti juhile. Ja kui töötaja sisestab tunde näiteks kolmele, neljale erinevale projektile ja kõikidel neil on erinev projekti juht, siis läheb igale projekti juhile kinnitamiseks just siis tema osa nendest töötundidest. Ja kinnitamiseks läheb see siis akti kujul, mida saab töötaja tegelikult ka siit ise vaadata. Et kui tegemist on siis ühe projekti aktiga, mis läheb projekti juhile, siis temale on välja toodud lihtsalt ühe konkreetse projekti tunnid. Kui projektijuht on tunnid kinnitanud, registreerinud, siis lähevad need tunnid ka palgaarvestuse aluseks. Ja kiirelt näitan teile veel ära ka teise alternatiivse töötundide sisestamise võimaluse, mida saab siis ka kasutada projekti lahenduste puhul. Ja antud lahenduses siis töötaja ei sisesta töötunde mitte ise, vaid töötunde sisestab brigaadijuht. Ehk siis lahenduses on brigaadijuht ja on projektijuht. Ja kui on loodud brigaadid, töötaja on määratud siis brigaadile brigaadijuhiks, siis tema saab tunde sisestada nii-öelda sellises lihtsustatud vaates. Et võimalusi on selles vaates siis natukene võib-olla vähem kui meie tavalises suures tööajatabelis. Aga samas on sellega siis võimalik ka vähem eksida. Ehk siis tundide sisestamiseks näeb brigaadijuht sellist vaadet. Temal on määratud siis oma brigaad ja tunde sisestab ta päevapõhiselt. Ja kui ta soovib nüüd näiteks tänasele päevale hakata tunde lisama, siis kõigepealt tuleb talle lisada antud päevale brigaad. Brigaadid on meil siis eelseadistatud ja kohe täidetakse siis siia kõik brigaadiliikmed ära. Kui ta ei soovi mõnda neist lisada, saab siit lihtsalt linnukese ära võtta. Kui brigaadi juht kasutab oma objektil näiteks mõne teise brigaadi töötajat, siis saab ta seda siit mugavasti nii-öelda laenata. Ja laenamine on siis ajutine. Näiteks võtab siit siis teise brigaadi töötaja. Ja laenamise puhul siis programm automaatselt lisab juurde laenatud töötajale, et tegemist on laenatud töötajaga ja määrab kohe ka siia siis alates kuni kuupäevad. Ja kui need töötajad näiteks siis töötasid
samadest kellaaegadest samade kellaaegadeni ja võib-olla tegid ka siis antud päeval ühte ja sama projekti. Siis saab selle siit ülevalt päisest ära täita, töötajad on lisatud, vajutate OK ja lisataksegi siis kõikidele brigaadi töötajale 8 tundi ja antud projektile. Loomulikult, kui töötaja tegi ühel päeval erinevaid projekte, siis on võimalik seda sisestada ka mitme reana ja projektide lõikes siis laiali jaotada. Ja antud lahenduses on siis loogika selline, et kohe kui brigaadijuht on siit tunnid sisestanud, siis projektijuht tegelikult neid tunde juba näeb. Ja tunnid jällegi ei lähe siis enne palgaarvestuse aluseks, kui projektijuht on siis need tunnid kinnitanud. Nii, aga aeg on meil tänaseks kahjuks läbi saanud. Ma loodan, et saite siit jälle natukene uut informatsiooni juurde. Minu poolt tänaseks kõik. Ma kardan, et küsimustele me praegu enam vastata ei jõua, aga vaatame need kindlasti kõik üle ja saadame siis küsimuste vastused teile meili teel. Aitäh teile!